Bankundi ya luzolo, mbote ya beno e. Na nkumbu ya Tata, na ya Mwana, na ya Kilunzi Kisantu. Amen. Lusemo ya Mfumu ya beto Yezu, luzolo ya Tata Nzambi, na kintwadi ya Kilunzi Kisantu, kuvwanda na beno ntangu nyonso. Na ya kuvwanda mpe na nge. Bankundi ya munu ya luzolo, lumeza yayi ya kele samu na kuvutula matondo na Nzambi. Samu na nyonso yina kele na kusala na luzingu ya beto. Depuis beto me kubanda ngonda yayi ya mai. Na lumeza yayi aussi, beto me kukota imeni na kati ya neuvaine, neuvaine au Saint-Esprit. Et nous allons faire cette neuvaine à l'Esprit Saint, Kintwadi na mama. Kintwadi na mama. Parce que kana nge ke pene-pene na yandi, l'Esprit Saint aussi sera avec toi. Kasi ntete ntete beto kulomba ntete mulemvo samu na mambu ya beto ya imbi. Bampangi, beto lomba na Nzambi na kusema maza yayi. Ba ke nyanza beto yawu na kubangula beto moyo lumbu ya batema ya beto. Beto lomba na Nzambi ngolo ya kulanda nzila ya kilunzi kinsantu, kintwadi na mama Marie. Nzambi Mpungu, nge pesaka beto maza ya kunwa, maza ya kuyobila, maza ya kusukula. Nge zola mpe ti maza yango kusukula mpe bilunzi ya beto, samu na ya kupesa beto luzingu ya seko. Sema maza yayi, samu na ya pesa beto ngolo na kilumbu yayi, na ngolo ya maza yayi, kutala ve ti mambu ya mpasi na ya imbi kubebisa kilunzi na nzutu ya beto. Mpila yina beto ke vwanda na ntima ya mbote na meso ya nge, na nge ke lenda pesa beto lusemo yina ke vukisa beto, na nkumbu ya Yezu Kristu, Mfumu ya beto. Amen. Mu ke fungula na Nzambi Mpungu. Mu me ndima ve na meso ya beno bampangi ti mu me sumuka mingi na mabanza ya imbi, na mambu ya mbote yina mu me sala ve, na ndiatulu nyonso ya munu ya imbi. Kieleka mu ke na masumu. Ni yawu yina mu ke bondela Mama Marie, ba ange, bampangi yina me tekila na zulu, na beno mpe bampangi ya munu ya ntoto, beno nyonso sambila munu na meso ya Tata Nzambi. Mfumu, tala beto kiadi. Mfumu, tala beto kiadi. Kristu, tala beto kiadi. Kristu, tala beto kiadi. Mfumu, tala beto kiadi. Mfumu, tala beto kiadi. Chant d'aspersion. Nzambi Mfumu, katula masumu ya beto, samu na musambu ya lumeza yayi, beto fwana na kukota lumbu na kintwadi ya matangi ya kimfumu ya yandi. Amen. Amen. Kyrie. Gloria. Tu as voulu donner la joie au monde. Accorde-nous par sa mère, la Vierge Marie, d'obtenir le bonheur de la vie éternelle. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur, qui vit avec toi dans l'unité du Saint-Esprit, Dieu, Lecture du livre des Actes des Apôtres, au chapitre 18, les versets 9 au verset 18. À Corinthe, une nuit, Paul eut une vision. Le Seigneur lui disait : Sois sans crainte, continue à parler, ne reste pas muet. Je suis avec toi, et personne n'essaiera de te maltraiter, car dans cette ville, j'ai à moi un peuple nombreux. Paul demeura un an et demi à Corinthe. Il enseignait aux gens la parole de Dieu. Pendant que Gallion était proconsul en Grèce, les Juifs tous ensemble se soulevèrent contre Paul et le conduisirent au tribunal en disant : Le culte de Dieu auquel cet individu veut amener les gens est contraire à la loi. Au moment où Paul allait ouvrir la bouche, Gallion déclara aux Juifs : S'il s'agissait d'un délit ou d'un malfait grave, je recevrais votre plainte comme il se doit. Mais puisqu'il s'agit de discussions concernant la doctrine, les appellations et la loi qui vous sont propres, cela vous regarde. Moi, je ne veux pas être juge de ces affaires. Et il les renvoya du tribunal. Alors, ils se saisirent tous de Sosthène, le chef de la synagogue, et se mirent à le frapper devant le tribunal, tandis que Gallion demeurait indifférent. Paul resta encore un certain temps à Corinthe, puis il fit ses adieux aux frères et prit le bateau pour le Syrie. Il emmenait Priscille et Aquila. À Cenchréé, il s'était fait raser la tête, car le vœu qui le lui interdisait venait d'expirer. Parole du Seigneur. Nous rendons grâce à Dieu. Méditons cette première lecture avec le psaume 46, qui a pour refrain : Le roi de l'univers, c'est Dieu. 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 Tous les peuples, battez les mains, acclamez Dieu par vos cris de joie, car le Seigneur est le Très-Haut, le Redoutable, le grand roi sur toute la terre. Le roi de l'univers, c'est Dieu. C'est lui qui nous soumet des nations, qui tient des peuples sous nos pieds. Il choisit pour nous l'héritage, fierté de Jacob, son bien-aimé. Le roi de l'univers, c'est Dieu. Dieu s'élève parmi les vocations, le Seigneur aux éclats du cor. Sonnez pour notre Dieu, sonnez, sonnez pour notre roi, sonnez. Le roi de l'univers, c'est Dieu. À présent, frères et sœurs, veuillons nous lever pour acclamer et écouter la bonne nouvelle du salut. sont avec vous. Proclamation de la bonne nouvelle de Jésus-Christ selon saint Jean. Saint Jean au chapitre 16, les versets 20 à 23. À l'heure où Jésus passait de ce monde à son Père, il disait à ses disciples : Amen, amen, je vous le dis, vous allez pleurer et vous lamenter, tandis que le monde se réjouira. Vous serez dans la peine, mais votre peine se changera en joie. La femme qui enfante est dans la peine parce que son heure est arrivée. Mais quand l'enfant est né, elle ne se souvient plus de son angoisse, dans la joie qu'elle éprouve du fait qu'un être humain est né dans le monde. Vous aussi maintenant, vous êtes dans la peine, mais je vous reverrai et votre cœur se réjouira. Et votre joie, personne ne vous l'enlèvera. En ce jour-là, vous n'aurez plus à m'interroger. Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi, Seigneur Jésus. La paix du Christ. Amen. Inki madidi? La paix du Christ. Amen. Il est vivant. Il est ressuscité. Il est ressuscité. Il est vivant. Qui ? Jésus. Acclamons très fort pour le Seigneur. Et acclamons très fort pour Maman Marie. On acclame très fort pour Maman Marie, la Sainte Vierge qui est à côté de nous. Bisous, bisous, Maman Marie, bisous, bisous. Bisous, Maman Marie, bisous, bisous, bisous. Magnificat. Lumière du Christ. Consolation de ceux qui souffrent. Loués soient Jésus et Marie. À jamais. Batata na bamama, bankundi ya munu ya luzolo, ya me zabisa beto bubu yayi que nous sommes au milieu du mois. Mi-mai. Nous sommes au milieu. Beto me kuma wapi? Au milieu. Na milieu, na kati-kati. Et kana beto me kukuma na kati-kati, c'est l'occasion samu na beto na kusala mwa bilan. Bilan ni inki? Mosi mosi fwana kukiyufula. Depuis beto me kubanda mois yayi ya mai. Depuis beto me kukota na mois yayi ya mai. Depuis beto me kubanda kisambu yayi ya rosaire, wapi sika beto me kuma? Wapi sika beto me katuka? Et puis, wapi sika beto ke na kukwenda? La paix du Christ. Amen. Ce sont des interrogations. Mais la meilleure manière samu na kuzwa bamvutu, ba réponse na ba interrogation ya beto, c'est de rendre grâce au Seigneur. La paix du Christ, hein? Amen. Na kuvutula na Nzambi inki? Matondo. Et beto na l'église, beto ke vutulaka matondo na l'Eucharistie. L'Eucharistie, Eucharistia, kisambu ya inki? Ya kuvutula na Nzambi matondo. La messe, c'est l'action de grâce. La paix du Christ. Amen. L'Eucharistie, c'est l'action de grâce. Quand nous nous réunissons à la messe, c'est pour rendre grâce au Seigneur. Pour rendre grâce au Seigneur. Ata même mpangi ya beto me katuka, quand nous venons à l'église, nous rendons grâce à qui? Au Seigneur. Et à chaque fois que nous nous réunissons, samu na lumeza, nous rendons grâce au Seigneur. La paix du Christ. Amen. Et donc là, au lieu de nous poser toutes ces questions-là, nous rendons grâce au Seigneur pour ceux qui ont cette force na kukumaka awa chaque jour na 15 heures, samu na musambu ya rosaire. Maboko samu na beno mosi. Parce que bubu yayi, le temps est un peu court, hein. Ya ke ba jour na tala ntangu. Ah, malgré ntangu, ya ke tala ba bantu me vanda awa. Mbote aku Maria, mbote Maria, nge me vutula na lusemu. Maria, mbote Maria, yo tondi grâcia. La paix du Christ. Amen. Malgré ntangu, babantu na kukwiza, maboko samu na beno mosi encore. La paix du Christ, hein? Amen. Depuis mazono, beto sala nsangu ya inki? Ya l'Ascension. L'Ascension, donc, na l'Ascension yina, Yezu me sala inki? Me vutuka na zulu. Mais yandi me zabisa beto ko, na ntangu na vutuka na zulu, ne vous éloignez pas de Jérusalem. Beno vwanda kintwadi na nani? Na Marie, beno vwanda kintwadi beno nyonso na musambu, et puis mu ke filisa nani? Kilunzi Kisantu. Ni yau yina. Puisque na lumeza yayi aussi, beto me kukota na kati ya neuvaine à l'Esprit Saint, mu na zolaka kuméditer na beno thème yayi. Marie et l'expérience du Saint-Esprit. La paix du Christ, hein? Amen. Marie et quoi? L'expérience du Saint-Esprit. Na Kikongo beto ke tuba inki? Marie na inki? L'expérience inki na Kikongo? La paix du Christ. Il est vivant. L'expérience inki? Kivuvu. Kivuvu, c'est pas la foi. L'expérience, c'est-à-dire, hein? Bon, beto lenda tuba luzingu ya mama Marie na Kilunzi Kisantu. Hein? L'expérience ni luzingu ya beto. Mutindu yandi ve, hein? Yayi mu ke na sala expérience. Je suis en train de vivre. Vivre, c'est faire quoi? L'expérience. La paix du Christ. Hein? Donc, Marie, luzingu ya Marie, kintwadi na Kilunzi Kisantu. Mu ke zabisa beno bubu yayi. Nge muntu me kusala rosaire kubanda le 1er tii bubu yayi le 15. Kulemba ve, la paix du Christ. Amen. Parce que, à travers l'expérience de Marie, nous pouvons dire ceci. Le rosaire, musambu yina ya rosaire yina beto ke na kusalaka, c'est un chemin très sûr samu na kuyamba Kilunzi Kisantu. La paix du Christ, hein? Amen. Nge muntu ke na salaka rosaire, sache-le que tu vas recevoir quoi? L'Esprit Saint. Ntangu yayi ke na kwizaka awa, ya ke vanda ve ya pamba. Parce que tu vas faire l'expérience du Saint-Esprit. Et je vous assure, à travers le rosaire, tu fais quoi? L'expérience de quoi? Du Saint-Esprit. Maintenant, beno mosi, na ntangu beto salaka rosaire, la prière du rosaire s'appuie sur quoi? Sur la Bible. Hein? Marie, hein? Na ntangu ya ntama, kana nge me kwenda na inzo, nge me tala babantu, nge me vanda, ba me pesa nge maza. Si nge mbala nge ya ntete ya kukuma na lupangu yina, ba ke zabi, ba ke pesa nge inki, ba ke pesa nge album. La paix du Christ. Amen. Bon, beto ba album ya beto ya kwenda na guerre, ya ke diaka ve. Mais ba gars ya ke na ba album ya bawu. Na kati ya kuna, na kati ya album, nge tala, inki ke kuna? Ba photo. Abe ba ke lakisa nge. Ah, nge me kwiza awa. Ah, tala. Awa ntangu vwanda na 2 ans. Awa ntangu mama vandiki na kivumu ya munu. La paix du Christ. Awa, awa, awa. Na ntangu ya... Donc, quand nous venons faire le rosaire, c'est quoi? C'est Maman Marie ke lakisaka beto inki? Album ya nani? Ya Jésus. Mwana ya yandi. Mutindu yina ve? Hein? Bubu yayi, par exemple, vendredi, mystère douloureux. Ah, awa. Na ntangu yandi vandiki na agonie, kuna na Gethsémani. Hein? Awa. Na ntangu sala mutindu yayi. La paix du Christ. Amen. Donc, simba bubu yayi que le rosaire est un chemin sûr pour recevoir l'Esprit Saint. Et Marie est un chemin sûr. Pourquoi? Parce que Dieu lui-même a pris ce chemin pour venir vers nous. Dieu est passé par qui? Par Marie pour venir vers nous. Mutindu yina ve? Parce que en Jésus, ni Nzambi yandi mosi me kuma inki? Muntu. La paix du Christ, hein? Amen. Ni Nzambi yandi mosi me kuma muntu na nzila ya nani? Ya mama Marie. Voilà. Yina diambu ya ntete. Donc, Marie, c'est la femme sur qui l'Esprit a agi. Marie, c'est la femme sur qui l'Esprit a agi. Souvenez-vous, na ntangu archange Gabriel me kubasika, Il va dire à Marie : Bon, tu vas concevoir, nge ke nama, nge ke buta mwana. Marie va dire quoi ? Comment cela va-t-il se faire, puisque je suis vierge ? Et l'archange va répondre quoi ? Qu'est-ce que l'archange va dire à Marie ? L'Esprit Saint fera quoi ? Viendra sur toi. La paix du Christ, hein ? Amen. L'Esprit Saint fera quoi ? Viendra sur toi. L'Esprit Saint va te couvrir de son ombre et tu vas concevoir et enfanter un fils. Et tu donneras à ce fils-là, quoi ? Le nom de Jésus. La paix du Christ, hein ? Amen. L'Esprit Saint viendra sur toi. Donc, Marie, c'est la femme sur qui l'Esprit agit. Et en partant, na manima ya visite ya archange Gabriel, on nous dit que voilà, Marie, na ntangu ya me kuyamba ba nouvelle, ya ke sala inki? Ya me kwenda wapi? Mbangu. Ya me sala inki? Na sika ya nani? Ya Élisabeth. Et c'est en partant d'Élisabeth que je vais joindre nos vies à nous. Et en nous appuyant sur les textes d'aujourd'hui. La paix du Christ, hein? Amen. Kana beto me kuwa mbote mbote évangile ya bubu yayi. Bon, avant que beto kuma na évangile ya bubu yayi, je vais d'abord raconter l'expérience d'Élisabeth na Marie. Élisabeth, les gens vont se moquer d'elle. Babantu ke seka yandi. La paix du Christ, hein? Amen. Parce que yandi ke na mwana ve. Babantu ke seka yandi. Mais dès que Marie va apprendre que voilà, voici ta cousine Élisabeth est enceinte, Marie court vite vers Élisabeth et on nous dit ceci. Dès que Marie arrive chez Élisabeth, rien que sa présence apporte quoi ? L'Esprit Saint, la paix du Christ, hein ? Amen. Et que babantu ba ke zabisa nge : Ah non, samu na kuzwa kilunzi kisantu, tu dois jeûner 40 jours, hein, il faut que ça va veiller de prière mutindu mutindu. Est-ce que Élisabeth salaka veillée de prière ? Oui. La paix du Christ. Amen. Est-ce que Élisabeth salaka veillée de prière ? Oui. Est-ce que Élisabeth a jeûné ? Oui. Mais rien que na présence ya mama Marie, kilunzi kisantu sala inki? Kilunzi kisantu me kukuma. Donc, la présence de Marie a fait quoi ? Apporte quoi ? L'Esprit Saint. On n'a pas besoin d'effort. L'effort qu'on doit faire peut-être, ni na kuyamba yandi. La paix du Christ. C'est d'être avec elle, de la recevoir chez nous. Voilà l'effort que nous devons faire. Recevoir Marie chez nous. Dès qu'on reçoit les Marie chez nous, il y a la joie, la paix du Christ. Amen. On nous dit ceci. Dès que Élisabeth a reçu Marie, il y a eu ce changement-là dont nous parle Jésus dans l'Évangile. Jésus nous dit ceci. Jésus dit ceci : Vous êtes dans la peine, mais votre peine se changera en joie. La paix du Christ, hein ? Amen. Votre peine, hein ? Changera en joie. Zabisa na mpangi ya nge : Ta peine se changera en joie. Ta peine se changera en joie. La paix du Christ. Amen. Notre peine fera quoi ? Et quand Marie est arrivée chez Élisabeth, ses peines ont fait quoi ? Acclamons très fort pour maman. Et pourquoi j'insiste ? Parce que près de la croix de Jésus, Jésus nous a laissé sa mère. La paix du Christ, hein ? Amen. Parce que quand tu es avec Marie, même si tu peux peiner aujourd'hui, ta peine va se changer en quoi ? En joie. Voilà ce qui va vous donner la force dans les jours qui viennent. Dis-toi que même si tu peux peiner aujourd'hui, même si les gens peuvent se moquer de toi aujourd'hui, bampangi na kusekaka nge. Parce que mambu ya mutindu na mutindu ke na kuminaka nge. Ah, yandi babana ke salaka ve. Ah, yandi bakala mangaka yandi. Ah, bakala wonso mu yambikika. Ah, bakala wayenda kwandi. La paix du Christ, hein? Amen. Oh, yandi, babana nyonso ata mwana mosi ke salaka kima ve. La paix du Christ, hein? Amen. Mets ta foi au Seigneur Jésus-Christ et mets ta foi comme Élisabeth de recevoir Marie chez toi. Ta peine, tes souffrances se changeront en joie au nom de Jésus. Et par l'intercession de la Vierge. Pourquoi ? Parce que quand Marie intercède, Jésus fait quoi ? Cède. Jésus a un point faible pour Marie. La paix du Christ, hein ? Amen. Hein ? Jésus a quoi ? Un point faible pour Marie. Donc, kana Jésus ke kutala Marie, hein, mwa mutima yandi ke salaka mwa ngili ngili. La paix du Christ. Amen. Voilà. Et Jésus nous dit ceci : vous aussi maintenant, vous êtes dans la peine, mais je vous reverrai et votre cœur se réjouira. Et dans la première lecture, nous l'avons entendu aussi. Le Seigneur vient dire à saint Paul : sois sans crainte. La paix du Christ, hein ? Amen. Sois sans crainte. Continue à parler. Ne reste pas muet. Toi aussi, sois sans crainte. Continue à faire ton chapelet et tu verras la gloire de Dieu. Amen. Amen. Beto nyonso beto kutelama, samu na kusambila. Nous allons demander na bampangi yiya na kunata beto na musambu, mais surtout en s'appuyant sur la parole de Dieu d'aujourd'hui. Hein ? Beno kwiza na mantwala awa pour vous prier. On n'a pas désigné des gens, j'espère. Il y a des gens qui ont été désignés ? Non, voilà, quatre personnes, quatre volontaires. Beno kwiza, en vous appuyant sur la parole de Dieu, l'enseignement d'aujourd'hui, samu na musambu. Mosi déjà me kwiza. Telama. La prière universelle. Muntu ya nzole me kwiza. Un homme, s'il vous plaît. Un homme. Muntu ya bakala. Bakala ke zola kusambila. Muntu ya bakala kwiza aussi. Voilà, c'est bon. C'est bon, c'est bon. Ok. Matondo, e funda ya matondo, beto ke na kuvutula na ngolo yina nge me zaba kwiza kupesa beto na kuvukana awa. Ndinga ya nge me kwiza kunoka mutindu mvula, yina me kwiza kudikila diaka beto na kuvwanda na kivuvu, na kuvwanda na lukwikulu. Biadi ya beto, bamambu ya beto nyonso yina beto ke na kulembana, kana beto ke na kusambila, kana beto ke na kulomba, ya ke kubaluka na kilengi. Bika ndinga ya kokila yayi ya kwiza kupesa diaka mosi na mosi ngolo, samu ti bamambu ya mutindu na mutindu ke na kuzezisa yina kele kiminu ya beto. Mais à travers ndinga yayi, bika nyonso ya kwiza kukituka par l'intercession de la Vierge Marie. Bika mama mpe nge kwiza ku intercéder na kati-kati na beto, na ba situation difficile yina beto ke na kulembana. Beto me kulomba ya na nkumbu ya beno tatu. Amen. Amen. Beto ke kusambila. Tata Nzambi, na ndinga yina beto me kuwa na mukanda yina nge me kufidisa na bakristo ya Bakorinto. Mfumu, nge me kutuba na Paul ti kuvanda na boma ve, tatamana kusala kisalu ya munu. Ni kuna Tata na kokila yayi, Beto me kutula tata Pape na maboko ya nge. Ba cardinaux, ba évêques, ba prêtres na ba diacres, na ba mère mpe yina me kuconsacrer luzingu ya bawu samu na kusadila nge. Kilunzi Kisantu pesa diaka bawu butindi. Kilunzi Kisantu vingila bawu mutindu nge vingilaka Paul na bwala yina yandi kwendaka na kusansumuna ndinga ya nge. E vingila mpe tata babisadi ya nge, samu ti ba kuvana na ngolo ya kusala yawu. Beto kusambila. Diaka Tata, beto ke na kutandamana kufutila nge matondo, samu na nge kele luzolo. Matondo Mfumu na ndinga ya nge ya ntalu me kunoka na kati-kati na beto. Bantu kele na boma. Ke na kubakusa ve ti Mfumu beto ke na kivuvu na sika ya nge, beto kele na Mfumu ya beto. Ni yawu yina na ndinga ya bubu yayi, Kilunzi Kisantu yina me kukulumuka na kati-kati na beto. Ya kukulumuka na kati-kati ya bantwadisi ya dibundu ya beto. Tuka na président ya beto, na bilandi ya yandi, bamfumu ya mabundu, bamfumu ya makanda. Na ngolo ya Kilunzi Kisantu, ba kuvwanda na boma ya kusala yimbi na bampangi. Samu ti Mfumu Yezu Kristu, bantima ya beto me kufuluka na boma. Kasi na yina beto me kuyamba Kilunzi Kisantu na nkokila yayi, Kilunzi Kisantu yango kutoucher bantima ya beto nyonso, bayina ke na boma, na bayina ke na kutandamana kusala yimbi na bampangi, samu na beto nyonso kufutila nge matondo, mutindu kele zolo na nlemvo ya nge. Beto sambila. Diaka Tata Nzambi, ni mafunda za matondo beto ke na kuvutula na ntadisi ya nge. Samu ti na luzolo ya nge yina kele nsuka ve, ni kuna Tata Nzambi, mutindu nge me kwiza kuyonzika beto na kisika yayi, na ntangu yayi, mutindu dizu yayi me kunoka mutindu mvula. A Mfumu, beto bantu ke na makutu ya kufwa. Tata, mutindu beto ke na kuwa yawu ntangu nyonso. Mutindu beto me kubanda rosaire ya beto, tii na kisika beto me kukuma. Tata, ni mutindu ba ke na kuyufula ti wapi kisika beto me kukuma. Ba ya nkaka, Tata Nzambi, yina ke na mpasi ya mutindu na mutindu, ba ke na kulenda diaka ve. Banzutu me kukota na kati ya ndebalakani. Ni kuna Tata Nzambi, na ngolo ya Kilunzi Kisantu yayi, bila ya kukulumuka na kati ya mosi mosi na bawu, na bayina nyonso ke na mpasi, to maboko ya kufikana, bayina ke kwenda na l'hôpital, ngolo ikele ve, mbongo ikele ve. Ni kuna beto ke na kutumba bawu na maboko ya nge. Nge muntu kele docteur ya ntete na ya mansuka, ya Yezu vwanda kintwari na kati na bawu. Bulumuna yina kele luzolo ya nge. Mpeve ya nlongo kwenda kusala na kati ya mosi mosi na bawu. Samu ti Tata ba ke na kulenda ve. Surtout na l'hôpital. Nge me kutala ba docteur. Mutindu ba ke na kuchanger babubu, ba ke na kuchanger bantima. Tata me kukatuka na inzo na kitima ya nkaka. Na kati mpe l'hôpital ntima me kuchanger. A Mfumu, nlemvo ya nge. Kulumuna Kilunzi Kisantu mpe na kati ya bawu. Samu ba kusala luzolo, samu ti ba kunyemaka musapi, ti mu ke kusadisa bampangi. Mais Tata Nzambi, na kisika na samu me kukuma, luzolo ke diaka ve. Ni kuna beto me kutula Esprit Saint, kukulumuka na kati ya mosi mosi na bawu, samu ba kuniatisa bampangi na mutindu me kufwanakana. Na nyonso na mu ke sa kulomba Tata, mingi to zole tatu me kulomba. Me kutula na maboko ya beno tatu, Tata, Mwana, Ndunza Mpungu, ni nsadisi ya beto. Amen. Amen. Mama Marie, mama ya luzolo, mama ya nsamina, mama ya makabu nsambwadi. Mama yina kilunzi kisantu solaka nge na nkunga ya bakento nyonso. Zonzila la jeunesse na mwana ya nge Yezu. Ya vanda ba jeunes filles, ba jeunes garçons, bayina nyonso ke na kusosa côté ya kuvuka. Na ntangu yayi nge me zaba bawu. Mama, zonzila beto na mwana ya nge Yezu, pour que kilunzi kisantu kukulumuka na la jeunesse congolaise yina ke na kusosa kuvuka. Nge me zaba beto mingi ya kulutila yina beto ke na kusosa na ntangu yayi. Bisalu, nge me zaba beto, zonzila beto na mwana ya nge Yezu. Nge me kuzaba ba voyage, nge me kuzaba bambutulu, nge me kuzaba makwela, yina nyonso ke na kusosa la jeunesse na ntangu yayi. Zonzila beto na mwana ya nge Yezu. O mama, beto ke na kulomba na nge diaka kilunzi kisantu ya nge, mutindu tata me kulonga beto na kati ya kisambu yayi, ya kukulumuka na kati ya jeunesse congolaise, pour que beto pesa nge témoignage, pour que beto vutula nge mvutu ya mbote na mosi na mosi na kati ya jeunesse ya beto, pour que beto bambukila nge moyo na nkumbu ya Yezu Christ, nge Mfumu ya beto. Amen. Amen. Na ntangu yayi beto nyonso moko na zulu, mosi mosi kulakisa yina ke na sala yandi mpasi na ntima. Yandi kulakisa yawu na Jésus par l'intercession de la Sainte Vierge Marie. Lakisa na Jésus par l'intercession de la Vierge Marie yina ke na sala nge vandi na boma. Montre tes épreuves à Jésus par l'intercession de Marie. Plusieurs réalités nous font peur. Na makanda, na dikanda, nge ke na boma. Na bwala ya beto, beto ke na boma. Luzingu nyonso ya beto, kasi bubu ya beto, bisa beto ke beto na boma. Mfumu, tala beto kiadi. Lakisa mpasi ya nge na Jésus par l'intercession de Marie. Lakisa kimbevo ya nge na Jésus par l'intercession de la Vierge Marie. Lakisa situation ya nge, nge mosi nge me zaba yawu. Zabisa na Marie. Marie, intercède pour moi auprès de ton fils. Car je sais que dès que tu dis quelque chose, lui réalise. Pour qu'il puisse changer ta souffrance en joie, tes échecs en réussite, tes crises. Intercède pour nous auprès de Jésus, Sainte Vierge Marie. Intercède pour nous, Sainte Vierge Marie. Intercède pour nous auprès de Jésus, Sainte Vierge Marie. Intercède pour nous auprès de Jésus, Sainte Vierge Marie. Dieu éternel et tout-puissant, toi qui consoles ceux qui sont affligés, toi qui donnes la force à ceux qui peinent, par l'intercession de la Sainte Vierge, Notre-Dame du Très Saint-Sacrement, Notre-Dame de la Paix, entends les prières de ceux qui crient vers toi. Tu connais, Seigneur, nos souffrances. Qu'au milieu de notre détresse, nous puissions la joie de te trouver. Qu'au milieu de nos détresses, nous puissions expérimenter chacun de nous le secours de ta miséricorde. Par Jésus le Christ notre Seigneur. Amen. Nous confions donc au Seigneur cette neuvaine que nous commençons et les prochains 15 jours de notre marche pour célébrer la visitation de la Vierge Marie. Bampangi, na ntangu yayi beto saleno beto nyonso sika mosi. Na ntangu yayi beto ke pesa na Nzambi kikabu ya dibundu ya mvimba. Na kukembela Nzambi mpe na kuvukisa bantu. Reçois, Père très saint, l'humble offrande que nous te présentons dans la joie en célébrant la mémoire de la bienheureuse Vierge Marie. Fais qu'en nous unissant au sacrifice du Christ, nous recevions la consolation dès maintenant et le salut pour l'éternité. Na nkumbu ya Yezu Kristu, Mfumu ya beto. Amen. Nzambi kuvwanda na beno. Beto nanguna ntima na zolo. Beto tonda Mfumu Nzambi. Kieleka ya ke mbote na ya me fwana, na kukembila nge ntangu nyonso, na kupesa nge matondo sika ni sika, nge Tata ya lusemo, nge Nzambi Mpungu. Na lumbu yayi, na beto ke kembila Mama Marie, beto ke kembila nge na banzimbu na beto ke tonda nge. Mama Marie butaka mwana ya nge Yezu Kristu na ngolo ya Kilunzi Kisantu. Nkembo ya bumwenza ya yandi zimbanaka ve. Ina yandi butaka nsemo ya seko, Yezu Kristu, Mfumu ya beto. Ni yandi ba ange ke kembila bunene ya nge. Basantu ke fukumina nkembo ya nge. Bilunzi ya zulu ke yinama na meso ya nge. Kilendi mosi na bawu, bima nyonso ya zulu ke bina. Ni yawu ina, vukisa banjinga ya beto na ya bawu, na kukembila nge pe na kuyimba ti: Kieleka nge muntu ke santu, nge muntu ke pesaka busantu nyonso, Mfumu, beto ke bondila nge na kusadisa beto, kotisa kilunzi ya nge na kati ya makabu yayi, samu na ya kuma nzutu na menga ya Yezu Kristu, Mfumu ya beto. Na ntangu yina ba tekisaka yandi, mpe na yina yandi ndimaka yandi mosi mpasi ya lufwa, yandi me baka dimpa, me tonda Nzambi, me bukuna yawu, me pesa yawu na bilandi ya yandi, yandi me tuba ti: Beno baka, beno kudia yawu beno nyonso. Yayi ni nzutu ya munu, yina me pesama samu na beno. Mutindu mosi mpe na manima ya madia, yandi me baka kopo, me tonda Nzambi, me pesa yawu na bilandi ya yandi, yandi me tuba ti: Beno baka, beno kunwa yawu beno nyonso, samu na yayi ni kopo ya menga ya munu, menga ya bondibu ya mona na ya seko, menga yina ke tiamuka samu na kukakula masumu ya beno, ya bantu nyonso. Beno mpe beno sala mpila yayi na kubambuka munu mosi. Tata Nzambi, ntima ya beto me bambuka moyo Yezu Kristu Mwana ya nge, mpasi ya yandi ya lufwa, luvumukulu ya yandi, beto kabula nge dimpa yayi ya moyo na kopo yayi yina ke vukisa beto. Matondo Tata, samu na nge me sola beto na kusala kisalu ya nge. Beto me kota kintwadi ya nzutu na menga ya Yezu Kristu. Ni yawu yina beto ke lomba nge, Kilunzi Kisantu kubalula beto nzutu kaka mosi. Tata Nzambi, sika ni sika kidibundu ya nge, sadisa yawu. Sadisa bakuluntu yina ke twadisaka yawu, Tata Pape Léon, nganga Nzambi ya beto Abel, na bantu nyonso yina ke tunga dibundu ya nge. Tala kiadi na bampangi ya beto yina me kufwa, ba vwandaka na kiminu ya kuvumbuka na lufwa. Tala mpe kiadi na bantu nyonso ya nkaka yina me kufwa. Yamba bawu nyonso na kilengi ya zulu. Tata, sadisa mpe beto bana ya nge ke ntete awa na ntoto. Sadisa nkonga ya bantu yayi me kuvukana awa, mosi na mosi na kati-kati ya beto na misambu ya yandi. Sadisa bwala ya beto ya Kongo. Sadisa bisalu ya ntungulu ya paroisse ya beto. Kotisa beto na luzingu ya seko ya zulu, sika mosi na Mama Marie, mama ya Nzambi, sika mosi na bantumwa ya Yezu, na bampangi ya beto ya bansi nyonso yina me tekila na zulu, samu na beto na ba kukembila nge na nkumbu ya Yezu Kristu, Mwana ya nge ya ntima. Na maboko ya yandi, sika mosi na yandi, kaka na yandi, na nge Nzambi Tata ya ngolo nyonso, na kintwadi ya Kilunzi Kisantu, nkembo na nsangu, bubu te seko. Amen. Beto nyonso ntima mosi, beto sambila musambu yina Yezu yandi mosi longisaka beto. Tata ya beto, nge ke na zulu, bazitisa nkumbu ya nge, kimfumu ya nge kwiza, balanda lutumu ya nge na insi mpila mosi na zulu. Pesa beto bubu madia ya lumbu na lumbu. Lemvokila beto, mutindu beto ke lemvokila bampangi yina me sala beto yimbi. Keba beto na kubwa na masumu ve, kasi katula beto na yimbi. Tata Nzambi, kwenda katula beto na mambu nyonso ya yimbi, pesa beto kizunga na luzingu nyonso ya beto. Na bulembe, katula beto na masumu, pesa beto ngolo na ntangu ya mpasi. Na luzingu ya beto ya ntoto, beto ke vingila kilengi yina kanisaka beto, na kilumbu yina Yezu Kristu kivukisi ya beto ke vutuka. Luyalu ya ntoto ya mvimba, ngolo, nkembo na nsangu, kuvanda na nge bubu te seko. Mfumu Yezu Kristu, nge tubaka na bilandi ya nge ti: Mu ke bikila beno kizundu, mu ke pesa beno kizundu ya munu. Tala ve masumu ya beto, kaka lukwikulu ya dibundu ya nge. Pesa Pesa yawu kizunu ya ngolo yina kiasila na kintwadi, samu na lutumu ya nyonso na ntoto, nge ke Mfumu ya seko. Amen. Kizunu ya Yesu Kristu kuvwanda na beno ntangu nyonso. Na yawu kuvwanda mpe na nge. Bampangi, zola ya Yesu Kristu, Mfumu ya beto, beto pesana mbote ya kizunu. La paix du Christ. Amen. Beno tala Yesu, Mwana Kimeme ya Nzambi, yina ke katula masumu ya bantu. Bweso na beno nyonso me kwiza bubu na matanga ya Mfumu Yesu. Mfumu Yesu, ntima ya munu ke mbote ve na kuyamba nge, ni nge mosi lenda kubelusa yawu. La paix du Christ. Magnificat. Lumière du Christ. Loué soient Jésus et Marie. Prions encore le Seigneur. Réconfortés par les sacrements de Pâques, nous t'en prions, Seigneur. Fais que, célébrant la mémoire de la mère de ton Fils, nous manifestons dans notre chair vouée à la mort la vie de Jésus, lui qui vit et règne pour les siècles des siècles. Amen. Mon âme exalte le Seigneur. Exulte, mon esprit, en Dieu mon Sauveur. Il s'est penché sur son humble servante. Désormais, tous les âges me diront bienheureuse. Le Puissant fit pour moi des merveilles, saint est son nom. Son amour s'étend d'âge en âge sur ceux qui le craignent. Déployant la force de son bras, il disperse les superbes. Il renverse les puissants de leur trône. Il élève les humbles. Il comble de biens les affamés, renvoie les riches les mains vides. Il relève Israël son serviteur. Il se souvient de son amour, de la promesse faite à nos pères en faveur d'Abraham et de sa race à jamais. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit, au Dieu qui est, qui était, qui vient pour les siècles des siècles. Amen. Telle est celle-ci qui s'avance comme l'aurore, belle comme la lune, éclatante comme le soleil, terrible comme une armée rangée en bataille. Ô Marie conçue sans péché, priez pour nous qui avons recours à vous. Prions. Seigneur Jésus-Christ, notre médiateur auprès du Père, tu as voulu que la Vierge bienheureuse, ta mère, soit notre mère et notre médiatrice auprès de toi. Accorde à ceux qui implorent tes faveurs la joie de les recevoir toutes par elle. Amen. La paix du Christ. Amen. Magnificat. Anima mea Domino. Esprit Saint et lumière. Esprit Saint et lumière. Amour et force de Dieu. Yayi messe ya kuvutula matondo na kati-kati ya ngonda yayi, beto na kusalaka musambu ya chapelet na kulomba kinzonzi ya Mama Marie, samu na bamambu nyonso yina beto na kunatinaka yandi. E na kati ya lumeza yayi mpe, tata Mupelo me kutuba yawu, beto me kufungula neuvaine à l'Esprit Saint. Ntangu yayi beto ke kulomba Kilunzi Kisantu kukota na kati ya luzingu ya beto. Kilunzi Kisantu kuyala na kati ya luzingu ya beto. Yina ke kunata beto tii na fête ya Pentecôte, yina kele matanga mpe ya paroisse ya beto. La paix du Christ. Amen. Mambu ya ntete yina mu ke kutuba, yina kutala kisika yayi. Là où Maman Marie vit, c'est propre. Normalement, nous devons prendre soin de ce lieu. Mingi mingi, ba ya nkaka ke ve ba catholique kuzaka kuzwa bweso na sika ya Mama Marie. Alors on doit prendre soin de cet endroit-là. Muna tala ba grille ya nkaka mase kuzengana awa. Donc, beto sala ngolo, samu beto kuyidika yaka yawu, beto kuvutula peinture ya malu-malu, samu Mama Marie aussi kuzonza: E bana ya munu, matondo ya beno mpe. La paix du Christ. Amen. Samu na neuvaine, ya me kubwabana na chapelet communautaire. Beto ke kusala yawu kintwadi, kubanda kilumbu ya lundi. Beto nyonso, beto ke vanda awa ve, beto ke vanda na kati ya inzo ya Nzambi. Beno zaba mutindu beto ke kusalaka yawu. Lundi, mardi, mercredi, jeudi, tii vendredi. Maintenant, comme ya kele fête ya paroisse ya beto mpe, Pentecôte, na kilumbu ya samedi na l'après-midi, na ba 15 heures, Comme ça, beto kuvanda na mwa concert ya banzimbu na kati ya nzo ya Nzambi. Concert ya banzimbu, ba chorale ya beto na ba chorale ya kati ya beto ngolo ya kutatamana konso ntangu na musambu, mpe bika yandi mosi kwisa kusadisa beto. La paix du Christ. Amen. Na ntangu yayi beto ke kusema ba bougie, tala ba bougie, beto ke kusema ya. Beto telama. Bayina ke kunata ba bougie, beto na zulu. Notre secours est dans le nom du Seigneur. Qui a fait le ciel et la terre. Seigneur Dieu, par ton Fils, tu as apporté à tes fidèles le feu de ta splendeur. Bénis ces bougies, sanctifie-les, accorde-nous d'être enflammés d'un si grand désir du ciel, que nous puissions être aussi lumière partout où nous sommes, pour parvenir avec un cœur pur aux fêtes de l'éternelle lumière, par le Christ notre Seigneur. Amen. Kintwadi na bampangi ya mibelo, beto ke kupesa beno bénédiction solennelle. Chaque invocation, beno ke vutula amen. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Dans sa bienveillance, Dieu a voulu sauver le genre humain par son Fils né de la bienheureuse Vierge Marie, qu'il vous comble de sa bénédiction. Amen. Puissiez-vous ressentir toujours et partout la protection de celui qui vous a permis de recevoir l'auteur de la vie. Amen. Vous qui êtes rassemblés aujourd'hui avec ferveur, repartez dans la joie de l'esprit et l'espérance du ciel. Amen. Et que la bénédiction de Dieu Tout-Puissant, le Père et le Fils et le Saint-Esprit descende sur vous et y demeure toujours. Amen. Allez dans la paix du Christ. Bonne continuation du rosaire et bonne neuvaine du Saint-Esprit.